Pak, maju Pak, maju Pak, maju. Ayo maju. Terus. Maju. Aduh, tadi. Ayo maju mesin. Hai. Maju. Pak, terus Pak. Oke, jadi macet sekali ya guys. Cuaca di jalan habis hujan ya ini ya. Dan sekarang udah mulai hujan lagi saja. Ke kiri dulu Pak. Ke kiri. Oke, pengawalan eksklusif lumayan jauh ini kayaknya tujuannya. Jadi harus agak sedikit dikawal. Soalnya perjalanan jauh.
Cuaca sudah mulai sedikit hujan ya guys ya. Gerimis-gerimis kecil-kecil. Astaga. Oke, hujan semakin menjadi-jadi ya guys ya. Pendampingan yang benar-benar perlu pendampingan jarak jauh.
Oke, pendampingan dan pengawalan jauh menuju Jawa Tengah sepertinya. jelek banget anjay. Bugo eta. Ini gue nggak akan full video kayaknya guys. Soalnya pasti perjalanannya jauh ini.